Apa kabar noodle lovers? Semuanya sehat ya, amin. Meskipun jadwal syutingku juga padat banget, aku selalu masak praktis untuk berbuka dengan keluarga. Nah, kali ini aku mau masak menu berbuka puasa favorit keluarga aku, mie ayam Solo. Nah, kali ini saya mau berbagi buat ibu-ibu di rumah. Nah, cara memasaknya, siapin aja dulu blendernya ya. Cenginul ini udah siapin ini ono jahe, yo, ono kemiri, ada ketumbar, ini ada kunyit, tuh tak cemplungin semua, bawang putih dan juga bawang merah. Jadinya seperti ini. Saya kasih minyak. Oh, udah ditumis sampai warnanya sedikit gelap ya. Nah, kemudian saya mau masukin ayam seperti ini. Kita tumis, kasih gula. Kemudian saya mau kasih kuah kaldu dulu. Nah, kita tambahin ini kecap manis Yosai, tuh. Oh. Nah, kali ini saya mau merebus mie burung dara yang pipih Yosai. Udah mulai matang. Kemudian saya mau masukkan ini, saya tadi udah siapin sayurnya, sawi. Seperti ini. Ini ada kaldu ayam yang sudah saya siapkan. Kemudian saya campurkan di sini. Ini ada kecap asin. Kemudian saya mau tambahkan lada. Nih, ada lada nih. Dan kemudian diaduk-aduk sampai rata begini. Mie yang udah saya buat ini dimasukkan di sini. Saya mau masukkan ini sayurnya di pojok sini. Kemudian saya mau kasih ini nih. Topping selanjutnya ini tak kasih di sini. Kasih sedikit minyak wijen ya say, biar tambah wangi. Nah, udah jadi deh. Demikianlah persembahan dari Burung Dara Kitchen untuk berbuka puasa kali ini dengan mie ayam Solo. Koyong ini loh say, ayu toh. Tuh.